Ode ya miba, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. الصلاة على النبي. Ebaafee ma akɛ wɔyɛ mli yoo lɛ, ebaawie nɔ fɛɛ nɔ, etsɔɔ nɔ fɛɛ nɔ eha wɔ. Shi nɛkɛ shitamɔ kɛ abaata shi lɛ, wɔmiibi sɔlemɔ kɛ faikpamɔ. Be fɛɛ be ni oji, eji, kɛya kɛba, onyɛmi lɛ baana onɔ. Kɛ ona onɔ, kaakwɛ kwraa kɛkɛ lɛ. Ejaakɛ kɛ obaatɔ wɔhe, okɛ nɔ ko nɛkɛ, shitamɔ fioo ko ba nɛkɛ, okɛje wɔhe. Ejaakɛ nii ni ba, wɔ fɛɛ wɔji fite wɔ. Wɔ Nyɔŋmɔ aha wɔ fɛɛ tsui. Wɔna kunimyeli. Shitamɔ ni abaata hu wɔsɔle. Wɔfee lɛ. Lɛ hu, mɔ fɛɛ mɔ kɛ shaya. Albarka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلط وقت الذي إيماننا ولا تسلط من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. صلوا على النبي. Osumɔɔ ni mɔ ko baa mi school. Obaanyɛ otashi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ee. Amen. Agoo. Amen. Agoo. Amen. Mɛni ashi mɛɛ? Mɛni shi Shɔ? Nii Mashɔ. Naa Mashɔ. Oo, wɔbɔ Mawu oo. Bɔ Mawu oo. Bɔ Mawu oo. Otsi-Ejaŋ-Pɔkɔ, Kwami Asase Afia. Alao ji bo. Okpeleje Nyɔŋmɔ ji bo. Bo bɔ ŋwɛi, bo bɔ shikpɔŋ, bo bɔ tsei, bo bɔ tɛi, bo bɔ faa. Yehowa, ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ wɔtsɔɔ bo daa. Wɔkɛɛ akɔba. Okranko Tɛdi. Okɛkɛ ba yi. Gbekɛ bibii ji wɔkɛ wɔnaa fufɔ sa. Wɔdamɔ shi nɛɛ. Wɔdamɔ mli tuuntu wɔdamɔ. Kɛjɛ jeŋ sa. Loo kɛ Nii Kwashi maŋ. Ni ji Nii Lante Kwashi Ahiaku bɛ baye shinamɔ. Nyɛkɛ to kɛjɛ Kwashi maŋ kɛbagbe Sroto. Kwashi maŋ ji oko. Sroto ji atɛ. Wɔkɛ ota Kwashi maŋ hiɛ, ota Sroto. Ota Sroto hiɛ, ota Kwashi maŋ hiɛ. Wɔ fɛɛ wɔyitso ji Nii Sempe. Naa, nyɛbahi yɛ kunim. Okranko Tɛdi. Ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, bo onabi tuuntu ji Nii, ji Nii Kwashi Bu. Ni wɔ fɛɛ wɔle egbɛi titri ni akɛtsɛɔ lɛ ji Abu. Nii Abu, oshi wɔ mɔ nɛɛ baaye koni onu we. Nii Kwashi maŋ to bo kɛwo Kwashi Bu. Ni obaye obua lɛ. Ni akɛkpɔ maŋ akɛma shi. Enyɛlɔ abonsam ni ji srɔkplɔ ni kɛ kpɛnɛ. Wiemɔ fioo ya di. Amɛbutu. Ataa Abu. Nii Kwashi Bu. Wɔmiikpa bo fai. Mɔ ni kpale bo nɛɛ. Wɔbɛ tso. Wɔbɛ tɛ. Wɔbɛ nɔ ko nɔ ko. Wɔshwie daa shi aha bo. Akɛ nakai gbɔmɔ jiemɔ lɛ kɛba. Eyɛ ŋa. Eyɛ bi. Eyɛ weku. Eyɛ tsɛ. Eyɛ nyɛ. Ni wɔkɔ bo pɛ. Ani ekaka shi. Esiane enyiɛ. Kane ehe jɔlɛ. Kane ehe jɔlɛ. Kane ehe jɔlɛ. Wɔmiikpa bo fai, obua. Nakai gbɔmɔ. Ekɛ sɛɛ shi fɛɛ. Abulia. Abulia. Wɔkɛnu amɛ efu. Oo, agbɔ yɛ ni oo. Osatsuku, osanyanyɛ. Afi yoko. Odu kwata na obisa bisa. Aboyo. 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 Sakumɔ Klɔte. Alɔgɔ bi alɔgɔ. Ofito sa. Dada Buko. Amɛsu amɛsu. Amɛna amɛna. Wɔtsɛ nyɛ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Flɔ, wɔjie bo ko yɛ, wɔtsɛ bo ko wɔshi. Nyɛ fɛɛ nyɛbaye ko nyɛ. Nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ. Wɔgbekɛ bibii kɛ wɔnaa fufɔ sa. Aye abua. Wɔkɔ tɛ ko mli wɔkɛgbe lofo. Nii Lante Kwashi Ahiaku. Wɔmiitsɛ bo. Ŋmɛnɛ yɛ Nii Ofoli. Gambo nɛɛ. Wɔle. Mɔ ni bɛ baaye klɛŋklɛŋ. Ni ji wɔtsɛ. Nyɔŋmɔ lɛ he jɔlɛ. Nii Aloto Buɔ. Eto. Maŋtsɛ yɛ biɛ. Jeee wɔtsɛ Nii Ofoli ji klɛŋklɛŋ mɔ. Ni lɛ baashwa ni yɛ biɛ nɛɛ. Ni mɔ ko baate shi awo. Shi ato. Yɛ biɛ nɛɛ. Ni eshwa. Wɔwiemɔ naa nibii fɛɛ. Yɔɔ nyɛbahe kunim. Ni jɔɔ ni wɔ. Enyɔ lɛ abonsam fɛɛ ni fɛɛ naa ni babote wɔteŋ ni wɔna lɛ, wɔna du mli ni. Maŋ nɛɛ jemawɔji. Sisa ji. Nyɛ nyɛnaa. Nyɛkɛ amɛ atswa. Kɛ enyɛlɔ ko ba wɔteŋ. Ehiɛ ashwie shi. Ehiɛ ashwie shi. Ehiɛ ashwie shi. Kɛ wɔsɔŋ wɔtsui mli. Ni ŋmɛnɛ wɔdamɔ shi wɔkɛ feɔ press conference, wɔbi kɛ wɔnyɛmi kɛ wɔnyɛmi kɛ wɔsɔŋ. Kunimyeli afee wɔ. Kɛ wɔje bu wɔyɛ nu lɛ. Wɔnu lɛ mli, wɔkɔŋ ja nɔ ajɔ. Atswa akpe, wɔnu akaba. Tswa, ni omanye aba. Boy. Tso, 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 boy. Tso, boy. Ika asafo sɛɛ ye. Ika asafo sɛɛ ye. Ika asafo sɛɛ ye. Yɛ Abajafo, yɛ Abajafo, so ya kpo, so ba kpo. su oo. Abobi su, jata bi su, ine, ine. Ikɛɛ ine, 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 abobi su, jata bi su. Yɛba. Abobi su, jata bi su, ine, ine. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, niimɛi, naamɛi, kɛ leaders ni nyɛbakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔ wɔyei kɛ wɔwulɔmɛi. Ni otsaami, jaasefoi, maŋkralo. Wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye abiɛ yɛ Nii Awule Anyiaku ni ji Kwashieman Maŋtsɛ ni to wɔnyɛmi tuuntu ni yaa nɛɛ enajiaŋ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Wɔyɛ nɔ ko fioo ni wɔbaagbala mli kɛtsɔɔ media sɛɛ. Be ni afee ni wiemɔ aya shɔŋŋ. Ejaakɛ wiemɔ ji ŋkpɛli ji ɔkɔ. Nii Kwashieman, enyɛmi nuu ni ji Nii Susu, amɛhe awo. Mɔ bi ni wɔtsɛ wie. Omajɔ ni ojɛ ato maŋtsɛ yɛ jɛmɛ dã. Okaakwe Tɛdi ni ji Nii Srɔto etsɛ ni fɔ lɛ kɛba je lɛ, ato maŋtsɛ yɛ. Wɔtsɛ Nyɔŋmɔ aha lɛ hejɔlɛ. Wɔtsɛ Nii Alote Obuɔ, eto maŋtsɛ yɛ jɛmɛ dã. Ni aye numɔ yɛ jɛmɛ dã. Shikpɔŋ ni ka shi. Mɔ tsɛ. Kɛ mikɛ nyɛ baawo mli, ebaafee afi 20 kɛ sɛɛ nɛ ni ato onukpai kɛwo jɛi. Ni amɛshwaa nii. Jeee nishwamɔ nɛɛ ji klɛŋklɛŋ. Wɔhiɛ pictures ni Nii Aduayi ni ji Nii Alote Obuɔ, Sempe Maŋtsɛ, ni eto lɛ, ni eshwaa nii kɛjɛ maŋjɔɔ kɛba biɛ. Nii Aduayi lɛ enyɛ lɛ eshwaa nii. Nii Aduayi Akwei ni ato lɛ yɛ Omanjɔ, ni lɛ kwɔ kɛjɛ Omanjɔ ahu kɛba biɛ. Nishwamɔ ekoŋŋ nɛ, ni ashwa, ni Nii Kwashieman ye odase. Jeee klɛŋklɛŋ ni ashwa nii yɛ jɛi nɛ. Etɛ nɔ nɛ, ashwa nii kɛjɛ jɛi ni aba Srɔto. Picture. Ejwɛ nɔ. Onukpai ni ato lɛ, ni amɛ support wɔ nuumo lɛ, ni eshwaa nii lɛ, amɛfã amɛnɛ. Afi 20 kɛ sɛɛ, ni Nii Sempe Alote Obuɔ, Yehowa aha lɛ hejɔlɛ, ni eto nɛɛ gbɛmɛi nɛɛ. Gbɔmɛi nɛɛ, ekomɛi je mli, ekomɛi yɛ. Be ni eto Nii Aduayi yɛ jɛmɛ, eshipi ni eto, ni ekɛ lɛ fite ji Nii Grefe ni ŋmɛnɛ wɔle akɛ etsɔ Grefe Maŋtsɛ, ni Nii Otintor eto lɛ, ni ji wɔnyɛmi nuu lɛ nɛ. Lɛ ji oshipi ni ato. Lɛ ji oshipi ni ato. Ewo maŋ nɛɛ mli naa. Lɛ jeee klɛŋklɛŋ ji ŋmɛnɛ ni naa ashwa. Ni ye odase ji, wɔbaanyɛ wɔkɛ pii atsɔɔ. Wɔwiemɔ kuku pɛ ji, wɔmiibi wɔkɛ Asɛrɛmɛi hu tsa ni abato maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Maŋtsɛ ni abato yɛ jɛi lɛ nɛ, wɔnuumo lɛ nɛ. Yes, wɔtsɛ ni ta shi nɛɛ, lɛ asafoatsɛ tuuntu ji Asafoatsɛ Blɔda, ni ji Nii Ofoli, Asafoatsɛ Ayitey Animle. Ni enyɛmi nuu tuuntu ji Nii Srɔto. Jɛmɛ Omanjɔ maŋtsɛ lɛ. Ni wɔ, nii ni wɔtaoɔ ni wɔkɛɛ, sane nɛɛ ni eba, ni eba gbee shi, wɔmiifɔ ha Nii Ga kɛ Nii Sempe, akɛ Sempe kpakpa nɔ nɛ. Ni wɔnyɛmi lɛ kɛ wɔbi lɛ, akɛ akashwa nii. Amɛkashwa nii yɛ jɛi. Traditional council wolo eje kpo. Akɛ akashwa nii. Ni wɔ Kwashibu maŋtsɛ kashwa nii. Tsu atsu lɛ. Jeee kɛ hewalɛ. Mɔ beni mɛi komɛi wieɔ yɛ Ekpaa nɔ. Akɛ, ena amɛkɛ wiemɔ. Akɛ akpa fai. Amɛya sɛɛ. Be nɛɛ yaba. Wɔŋkpa Nii Ga kɛ Nii Sempe fai. Akɛ oti dumɔ Nii Sempe nɔ. Wolo lɛ ni je kpo. Naa sane. Wɔnu Asɛnso. Akɛni traditional council wolo lɛ je kpo lɛ, wolo kroko je kpo yɛ sɛɛ. Ni akɛ shwane nɛɛ kɔ yɛ nɛɛ ba. Wɔŋkpa Nii Sempe fai akɛ wɔŋtsi sane nɛɛ ha lɛ. Ekani be shwie mli. Ebote mli ni ena he ni wolo lɛ ni je kpo enyɔ nɔ ni wɔnu yɛ kɔɔyɔɔ mli yɛ Asɛnso lɛ mli akɛ, wɔtao wɔna mɛi ni, etao ni ena mɛi ni sign nakai wolo lɛ. Ni aha papa nɛɛ gbɛ. Ni eba shwane, ni ekɛ sane ba. Wɔŋkpa Nii Sempe fai, Nii Allotey Otintor, ni ji enyɔ nɔ, Sempe Maŋtsɛ, kɛ Ga fɛɛ maŋkralo. Wɔŋtao ni Nii Sempe ana ale akɛ, ŋmɛnɛ ni wɔ, Kwashieman kɛ Nii Sroto, wɔfeɔ nɛɛ, etsu he ni eha wɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ mli ejaakɛ Kwashieman, wɔmusu sha wɔ. Ni wɔhiŋmɛi tsu. Ni wɔsumɔɔɔ ni wɔkɔ mla kɛwo wɔdɛŋ. Ejaakɛ mla yɛ maŋ mli. Ni mla yɛ Ghana. Wɔŋkpa Nii Sempe fai. Ekɛ enane ama shi ni ebote mli. Asɛnso ni wɔnu akɛ amɛ lɛ kɛ Nii Ga amɛ amɛha order ni afeɔ wolo lɛ. Wolo lɛ ni amɛfee lɛ, wolo kroko je kpo yɛ sɛɛ. Etao mɛi ni fee nakai wolo lɛ, kɛ mɔ ni nine yɔɔ nakai wolo lɛ mli, ni akɛha order ni akɛfee nii nɛɛ. Ni ŋmɛnɛ Kwashibu Maŋtsɛ, oblanyo fioo, eyaje he ni esaaa ni ajeɔ. Wɔŋkpa Nii Sempe fai, kɛkɛ efeɔ. Ni wɔle akɛ ebaanyɛ etsu. No hewɔ ni wɔ fɛɛ wɔpia ni eyata jɛi. Wɔŋkpa Nii Sempe fai, wɔhiŋmɛi tsu. Ni wɔsumɔɔɔ wɔkɛ gidigidi baaya Ga Maŋtsɛ Palace. Aloo wɔkpa Nii Sempe shia. Etsu he nii. Ejaakɛ wɔhiŋmɛi tsu waa. Wɔŋkpa amɛ fai. Tswa, ni omanye aba. Eni wɔshi agbɛnɛ, miitao ni misafobii kɛ miwobii fɛɛ, amɛna amɛle akɛ miishwa akɛ shi wɔbaato gbi ni wɔbaafee etsuru nɛɛ kɛba council nɛɛ, koni amɛna ni wɔkɔ anyiɛ daa ni ana akɛ shi wɔ lɛɛlɛŋ wɔhiɛ dɔ. Ejaakɛ wɔnyɛ wɔfee nakai, amɛnako akɛ shi wɔhiɛ dɔ. Wɔbaafee nɔ ko ni Ga ahe le shi akɛ amɛbafee nɔ ko ni nyɛ. Mɔ ni atsɔɔ, jeee lɛ ji mɔ ni yeɔ maŋ jɔɔ maŋtsɛ. Ni enyɛ, ebaahi shikpɔŋ. Ebaahi shikpɔŋ yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔtsɛ fioo tɛŋŋ ebayeɔ maŋ jɔɔ maŋtsɛ? Nɛgbɛ nyɛ jɛ? Nɛgbɛ tsɛ jɛ? Wɔbaakpa fai akɛ shi wiemɔ ni wɔwieɔ nɛɛ wɔkɛha Ga State, koni amɛkwɛ ni amɛtsu he nii amɛha wɔ, koni toiŋjɔlɛ, peace aba Ga. Wɔ Ga wɔtaoɔ peace. Ejaakɛ aba mɔ kɛtee. Ena kɛ wɔtee council kɛ di wɔnu wɔyi shi hu. Wɔfee nɔ ko nɔ ko. Ni mɛi ni egbo too lɛ, kɛ government hu kɛ amɛ yɛ lɛ hu sane kroko baaba. Tswa omanye aba. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi.